pasando el río. El gran río. Cada quien lleva ya su gorra. Porque hay un solazo que... Sí. Oso, miren el oso como queda un lagarto allá. Oso, vente. Va a comer. Estos ya se bañaron desde temprano y no esperan el mediodía donde nosotros los vamos a bañar. Miren esta abuelita ya como hasta con bordón sube la subida. ¡Está liso! Sí. Por eso es que la abuelita Lupe agarró eso. Niña, ya vamos a sacar agua. El panadero con el pan. Ay, espérate, voy en él. Escucha. Espérate, le echan agua blanca. Y aquí va mi hermana a tomar agua. Miren cómo toma agua. Con la boca. Bueno, eso es común, va. Pero miren cómo toma agua. Cerrar el cerro.